Mananga amene mukumvera wireless ya Times komanso amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Facebook Times 360 Malawi. Ine Ndileya Malekano ndipo lero ndi pa 26 August 2025 limene lili lachiwiri ndithu lopambana. Pamene tikuyandikira ku chisankho cha pa 16 September pano, nkhani ina imene ikubwera ndithu kubwera pa nthawi imene anthu akuchititsa ndithu misonkhano yokopa anthu ndi nkhani yokhudzana ndi kupereka katundu kapena ndalama zokopa anthu. Pa Chingerezi kumati ma handouts. Ngakhaletu pali lamulo limene sililola anthu andale kupereka katundu kapena ndalama kwa anthu powakopa kuti awavotere, komabe anthu andalewa akupitirira kutero. Mu programu yathu ya lero tikhale tikukambirana ndithu nkhani imene yokhudzana ndi ma political handouts, kupereka ndalama komanso katundu okopa anthu kuti azawaponyere voti. Kuti kodi izi ndi zololedwa nanga zimapereka bwanji mphamvu kwa anthu ovota kuti malo moonetsa ufulu wawo ovota anthu akupeke chifukwa cha ndalama kuvotera anthu ena amene sakuyeneka kuvoteredwa. Nanga anthu amene amayang'anira nkhani imeneyi akuchitapo chani pa zamalipoti amene akumveka kunjaku okhudzana ndi ma handouts. Ine mene ndafotokozera muja ndine Leya Malekano, ndipo monga mwa nthawi zonse ndimakhala ndi nzanga ndithu mu studio muno, ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi Innocent Mphongolo, mmodzi mwa anthu amene amapanga editing akonzi yankhani amate takulandirani eziko kwambiri. komanso mu programu yathu iyi tikhale ndi Registrar of Political Parties amenewa ndi Dr. Kizito Tenthani, komanso tikhale ndi mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee amenenso ndi mkulu wa bungwe lija la Chisankho Watch Guilford Matunga. Nde mutsalalikire chifukwa tikhalenso ndi mwayi kulankhula ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kuti timve maganizo a Malawi kumeneko kuti kodi Amalawi akuti chani. Nde kuyamba programu yathuyi ndimafuna Innocent musanalankhule tipereke mpata kwa Kizito Tenthani chifukwa iwo akuoneka kuti nthawi ndi yachisankho ali ndi zambiri zochita ndithu mamawa pano akulowera kusalima kumeneko akukakambanso nkhani zokhudzana ndi zomwezi. Nde tiapasekaye mpata iwowa kuti angotifotokozera kuti kodi makamaka ngati mkulu oyang'anira zipani mdziko muno political parties registrar mwina pa nthawi imene kampeni yakhala ikuchitika m'Malawi muno alandira madandaulo otani nanga akuchitapo chani pa madandaulo amenewa. Mwadzuka bwanji Kizito Tenthani? Tadzuka bwino kaya nzathu mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Tiyamikeni kuti ngakhale lero muli otangwanika koma mwapeza nthawi ndithu kuti mulankhule nafe mu programu yathu ya lero sitikuchitenga chapafupi. Pa nkhani imeneyi tatifotokozereni kuti kampeni chiyambireni mwina nkhani yokhudzana ndi ma handouts ikuyenda motani pa kampeni imeneyi, komanso ngati mwalandira madandaulo ochuluka motani ndipo mukuchita nawo bwanji madandaulo amenewa. Tiyambe choncho. Bwino ndiyankhe pa nkhani ziwiri kunena kuti kuyambira tsiku loti tachita launch kampeni. Choyamba chimene chinatipatsa chiyembekezo tingati chabwino chakuti tinalandira mafoni mameseji ambiri anthu kufunsa makamaka ma candidate kuchokera ku chipani cholamula komanso zipani main opposition ndi zipani zina mwina sana ma independence kufunsa kunena kuti ife timapanga chitidwe wotere kodi tikapitiliza zimene zindi zololedwa kapena yayi ife tikupanga mipira kapena tinakonza nsalu zoterezi timafuna tigawe ena ndapanga machesi mafunso ambirimbiri amafunsa ndithu kuti kodi akapanga zimene zozo ndizololedwa kapena ndizolotsedwa. Ndinanena kuti mafunso amenewa amatipatsa chiyembekezo chifukwa chakuti tinali ngati ndi umboni okuti uthengawo wafika ndipo anthu akudziwa kuti makhalidwe ena amene amapanga kumbuyoko anayenera kusiya ndipo akufuna kusiya. Komanso kuti pamene panali ngati chikayiko kuti mwina sakumvesa bwinobwino amafuna ndithu clarification.
de ambiriwo timawuza ndithu zoyenera kuchita zoti asiye kapena apitirize ndi zina zotero. Gawo lina lino ma complaints madandaulo okuti anthu aona ena akupereka ma handout. Madandaulo amenewa tikuwawunikabe komano titawunika koyamba tinaona kuti ambiri amene akupereka madandaulo ndi ma candidate kudandaulira ma candidate anzawo kuti aona anzawo akupanga zakuti ena apanga zakuti. Gawo lalikulu la madandaulo lachoka kwa ma candidate ena ochepa kwa pang'ono ndi ongoti anthu ongokhudzidwa kuti aona zomwe zikuchitika ndipo akuchita report. Muma complaints amenewa pakuoneka kwathuso taona kuti kagawo kakakulu ndithu kakukhudza izi zimene zimachitika like malilo komanso mwina machechi kuti anthu akupereka ma donation kapena akupereka zithandizo zosiyanasiyana de akumalengeza kukhala ngati kuti akugwiritsa ntchito malo achipembedzo aja kapena kumaliro kuja ngati kampeni. Talandiranso ndithu madandaulo ochuluka nkhani zimenezo. Ena ngati ndikumbukira bwino ndi ongotino pa nsonkhano anthu akupereka mwina ndalama, ena kwina tamva kuti chakuzomba uku apereka ndalama nditi mapaketi za mpunga, ena kaya ndi masopowa, ena akungopereka cash. So madandaulo amene akubwera ndi pa category amenewo monga mwendanenelamo. Ichichi ndi chinthuso chimene chikutipatsa chiyembekezo kuti uthengawo ukufika ndipo anthu akumva ndipo they are taking action. Chomwe tikuchita ndi chani? Poyambirira tidziwe kuti ifeyo tikugwira ntchitoyi motsata malamulo, kunena kuti tikamva kuti munthu akudandaula tikuyenera kufufuza komanso lamulo likunena kuti munthu amene akufufuzidwayo ayenera kupatsidwa mwayi okuti apereke maganizo ake kapena tinena kuti anene mbali yake yankhaniyo. Tikatero tikumayenera nokuona kuti kodi ndi mmene dandaulo linabwereramo tili ndi information yokwanira yonena kuti tingathe kufufuza kapena kuti tipitirire nayo nkhani. Kameneko kagawo kameneko ndikagawo kokuti kakutenga nthawi yayikulu ndithu kuti tilandire chifukwa choti madandaulo ma complaints ena mwina ambiri akumakhala tingati incomplete kuti sakumapatsa information yokwanira kuti kodi malo achitikawo ndikutiko, kodi ndipatipati, kodi nanga olo kufufuza kutiyambira motani. Ndezi kumakhala back and forth kuti tipeze ndithu kuti tiyambira pati. Ambiriwo akangopereka koyamba tikati tiyambe kufusa kuti kodi nkuti atipatse more information amapezeka kuti basi angochita no drop nkhanicha osatiraniso osafunanso kuti tipitirize kutani kuyankhula nawo kapena kuti kupitiriza kufufuza. De tikumapeza timavuto ngati timene toto kuti ngakhale kuti madandaulo abwera ambiri komano tikamba kuwasefa akupeza kuti they are not as many ofuna kuti amene atipatsa like concrete information yokuti tikatopanga kugwira nayo ntchito. Komano tinene kuti kuchokera ku madera onse a dziko lili kumpoto kumwera pakati pano kumawa anthu ndithu akumatifikira akumapereka madandaulo awo. Timereka pamenepo. Ya tathokoza kwambiri potiyambira ndithu program yathu motero komano tisanapitirire ndi program iyi timati tikukumbutseni Malawi kuti program iyi mmawa uno akutipatsira ndithu ndi abungwe la Oxfam amene akulimbikitsa ndithu anthu nthawi ya chisankho ino makamaka nthawi ya kampeni kuti anthu asamakonde kupereka ma handouts kwa anthu komanso kuchita ziwawa pambali. Zomwe zinenedwe mpulogalamu iyi ndi maganizo a anthu ayankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wireless ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti pulogalamu iyi iwulutsidwe. Akutipatsira pulogalamu iyi ndi mabungwe a Oxfam, Warwick ndi Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland.
wamvatu Innocent mene ayambira Dr. Kizito Tentani nkhani yokhudza kuti pasa chithunzi cha mmene zinthu zili pakadali pano. Mwina iwe ukhoza kulankhulapo zotani pamene alankhulira kuti madandaulo ndithu akubwera ambiri akuti ena kupereka mpaka na mipunga ena kupereka ndalama kumene ena ndithu pano akangalika mmaliro akatere bokosi apereka akatere alengeze ndalama ndi zina zotero. Mwina iwe ukhoza kulankhulapo zotani tisana aperekeso mpata kwa Kizito Tentani kuti afotokozeso zina zochuluka. Ine mafuna kuti mwina ndisanayambe kuyankhulapo kuyika maganizo anga. Mwina Tentani atafotokoza kunena kuti anthu amvetsetse chifukwa wakambapo za bokosi kuti ayi amathagula bokosi ena amathawira chalichi kunena kuti ayi muli ndi project yakuti ndipanga zakuti mapepa sanje anthu pena pake mwinano kupanga differentiate hand out mwina ndi za chifundo zikumaoneka ngati pakumakhalanso ma issues mukufotokozaso kwawo kuoneka kuti amene akumapanga complain mwina akumakhala anthu onena kuti akupikisana kuti anzanga akutere mwina anthu amba pepanje chawo cha anthu amba chimakhala chovuta koma muneti nzika mwina zina zikukhala kuti zikuona kuti za handouts izo zikuchitika koma kungozona ngati tsenomu mene zimakhalira kampeni imatero mwina atangopanga ko pang'ono kuti ma handouts haino ndi nkhani yaitali koma mwina kungofotokoza kuti zinthu zooneka chonchi zimenezo ndi ma handouts anthu maphungu akumenyetsa mipira kaya zinthu ngati zimenezo mwina kuti anthu tikhale pa picture imodzi fandi kuona ma comments amene akuyikidwa pa times 360 aya zimenezo sitingalola ifezo kuti thandiza so mwina atafotokoza kuti why amaletsa ma handouts. Chabwino Dr. Kizito Tentani mwamva Innocent Mphongolo ndithu mmene walankhulira tayankhani pona. Machidule komane nkhani zambiri kwambiri zosiyana kapena mwina ndiyambe ndikumapetoko kuti why akuletseranji kodi ma handouts mwachidule kwambiri democracy yathu mu democracy tinasankha kuti tikhale ndi maganizo kana kuti zipani zosiyana oyimbira zipani komanso oyima paokha osiyana cholinga chake tinkafuna kuti pakhale ma ideas zifundo anthuwa azipikisana choyoti ndale pachatu cholinga chake nkuti titukule moyo wa anthu ticheka pomwe tili tifike pena pabwino tipange develop tichite improve ndeno tinkafuna kuti timafuna kuti zosiyana-siyanawa azipani zosiyana-siyana kapena ma-independence zosiyana-siyana apereke maganizo mmene akuona kuti kodi iwowo atitukula bwanji apititsa bwanji patsogolo moyo wa anthu tikamva mfundo zosiyana-siyanazo ifeyo anthu mavoters tipange chisankho mwaufulu wathu kuti mwamveramo zomwe zikuveka zakupsa ndi izi mwaufulu wathu tisankhe nawo tikapereka handout ija kwa munthu tikapereka sugar mchere kandi mpungawo tikuti tikumulanda munthu uja ufulu wake munthu uja sakuvotaso sakusankhaso maufulu akusankha moganizira sugar kapena ndalama kapena chinthu chamampasa chija soza kuti handout in a sense imatilanda imachotsa ufulu anthu sitimasankha freely timasankha potengera ndi zomwe talandira kumaganiza kuti amwene tizikapena kuleka kuganiza nofundo zija chifukwa chake akuluakulu okonza malamulo ananena kuti ayi handout ikutisokoneza tiyeni tidachotse manenanso kuti kodi kwenikweni handout ndi chani po tsatala lamulo mulinanenera chilichonse chimene timampatsa munthu kuti munthu akalandira benefit kapena ubwino kukoma kwa chinthucho achimva ndi iyeyo amene walandirayo ndipo kupereka kumene kuti ndi cholinga chokuti timnyengelere munthu uja kuti ativotere pali zinthu ziwiri pamenepo kupereka chinthu chimene ubwino kukoma kwa chinthu chija achimva ndi amene amalandirayo timati pa private goods kuti mukampasa munthu sugar amene ajendi amene walandirayo mchere kaya ndi sopo machesi amene amve ubwino chinthu chimwe walandirayo ndi amene walandirayo timasiyanitsa public goods kuti mapanga kaya ndi bridge kaya mamanga chipatala kaya pa school block zimenezi amagwiritsa ntchito ndi anthu akuderako osati munthu mmodzi so handout ndi chinthu chimene munthu amene amachimva ubwino wake ndi amene walandirayo ndipo chaperekedwa ndi cholinga chokuti timnyengelere ativotere pali magawo awiri amenewo so pali zinthu zina zambiri zimene anthu akumafunsa zimenezozo tizingozifunsa mafunso kuti kodi benefit ya chinthu chimene chaperekedwachi chikupita kwa ndani
kodi munthu akapangisa kwaya festival nkupereka ndalama kukwaya yako kodi benefit kupita kwa ndani kwa munthu kapena kukwaya ndi ma football trophies aja kodi bwino zimene zikupita kwa ndani so mafunso amene onse amene akumatithandiza kuti tichite determine kuti iyi ndi handout kapena iyi ndi handout tikatengera article schedule kumapeto kwa article anatilangiza kuti tikapita ku church kapena ene religious grouping zinthu za uzimu izi zokhuza chipembedzo inde anthu amapempha anthu amafuna kuti kuperekedwe chithandizo ndakuti poti iweyo ndiwe candidate wavala udindo wina owonjezera pa umunthu wako pa chipembedzo chako polemekeza candidate iwo kuti usasokoneze upereke chifukwa choti chipembedzo chako kachikhulupiriro chako chikukupempha kuti utero pereka koma usalengezetse kandi papepa sante pacho wapereka ndalama asalengeze modzimodzinso ukapita kumaliro ukathandiza kandi bokosilo mwagula ngati mukufuna kutero kaya mwathandiza ndalama izo asarani asalengeze chifukwa akalengeza tikhala ngati inotoyamba nokuchita kampeni titelo kuyankha kwake chabwino tathokoza pakatipa panatchuka nkhani yokhuzana ndi anthu andale kuchokera ku opposition komanso chipani cholamula chopereka ndalama kwa anthu ma 5,000 ena zimaveka ma 50,000 ena ma 200 ndalama zosiyanasiyana maheu nkhani zimenezi zakupezani ndi zimodzi mwa madandaula amene mwalandira kuti madandaula ndi nasiyana ndikhoza kuti nkhani mone nayo ku stage tanena kuja kumalamulo kuja inakambidwa nkhani ya facilitation of party meetings facilitation tinene chonchi kuti mukamapanga tingati msonkhano kandi wa kampeni uja chipani chopangisa msonkhano kandi candidate msonkhano umene uja tiuwunike bwinobwino kuti sumachitika tsiku lokhalo kapena kuti nthawi yokhayo pamakhala zinthu zambiri zimene chipani ka candidate akuyenera kuchita kuti msonkhano uja utheke ndipo ntchito imene amachitayi pamakhala anthu omuthandiza kaya nkumemeza anthu kumene kuja kukakoza pamalo popangira msonkhanowo kaya tukachita hayala zinthu pali anthu ambiri amene amagwira ntchito yothandizira kuti msonkhano uchitike gawo loyamba gawo lachiwiri candidate iyo kapena chipani chikamapita ku msonkhano chimakhala ndi gulu kagulu ka anthu ndithu kothandizira zinthu zimene zijazo anthu oti ali ndi ntchito mukafunsa anena kuti awa ndi aconstituency chair chitayo ndi yakuti awa ndi asecretary chitayo ndi yakuti choncho ndiyeno anthu amene akugwira ntchito yothandiza kuthandizira kaya candidate kapenanso kuthandizira kuti msonkhano utheke anthu amenewa mukapatsa transport ndalama kapena mukapatsa ndalama yoti agulire fanta imeneyoyo sayitenga kuti ndi handout chifukwa you are facilitating anthu aja akugwira ntchito yothandizira kuti msonkhano kapena chipanicho so madandaulo awawa azisanzo zimene tapereka zisimunalandire kapena timafuna mwachidule ndithu mungoyankha direct pamenepo chifukwa choti zingatheka kuyankha direct tizimumatengera ndi context so madandaulo amene akumafika ndionena kuti apereka ndalama kwa anthu ndiyeno tiyenera kufufuza kuti anthu akewo ndi atiwo anthu amene abwera pa msonkhano mwakufuna kwawo kapena ndi anthu amene akugwira ntchito ya msonkhanoyo ndiyeno pamene timanena kuti pamakhala nthawi yoti tifufuze bwinobwino kuti anthu awa ndi ati komano momwe mafunziramo kuti kodi madandaulo akumabwera akumabwera akuti awa apereka ndalama pa msonkhano teji umakhala nochito yoti tipeze nikuti kuti ndalama zimene zamapereka kwa ndani kuti amapereka kwa chigulugulu kapena amapereka kwa tichoke kwa inu Dr. Gizito Tenthani mwa lamulo lagwirapo ntchito kwa wina aliyense kuchokera pa madandaulo amene mwalandira mukuchoka kwa ine kapena funso la ine funso likupita kwa inu kuti pa madandaulo onsewa amene mwalandira mwina lamulo lagwirapo ntchito pa madandaulo amenewa mwachitapo china chilichonse kupanga penalize anthu ena chifukwa cha handouts ndi zina zotero tabwino muchananenera poyamba moja kuti the process yaitali registrar alibe mphamvu zopereka chilango pompopompo munthu tikafufuza tikakhala kuti tapeza kuti uyuyu ndi ali ndi mulandu nkhaniyo ikuyenera kupita ku koti kapena kwa direct public prosecution kuti timuzenge mulandu sinthawi nkhani yoti uyu wapereka handout tapeza kuti pali umboni ndikuti munthu chatipereka chilango pompo iyayi pachatanena kuti malamulo
amapereka sompata kwa udandaulidwayo kuti apereke mbali yake, ndipo mukawerenga ma regulations munthu odandaulidwayo ali ndi masiku 30 kuti nayenso ayankhe pa mlandu umenewo. Ndezi nkhani yoti yotenga nthawi komano mwina musanapereke kwaera tingonena ichi kunena kuti tizilatitakwanisa kupanga process yonseyo kumpeza kuti munthu ndolakwa before tsiku lovota tekuti munthu ameneyoyo ukandidate watherapopo. Koma ngati chigamulo chiweruzo chingazabwere after kuvota teka munthu chana wina ndi MP kandi kansala tekuti ukansala kapena MP udzathera pomwepo cho munthu yono adzakhala kuti ndi convict. So anthu timafuna kuti asaone ngati kuti zikuchedwa chifukwa chakuti sikuti mulandu kapena kuti milandu yonseyi ikazangula chisankho cha vota ndekuti ndiyopanda ntchito iyayi idzapitirizidwabe teka apa zatenga miyezi 2 itatu chiweruzo kuperekedwa kuti akulu watu nda MP koma analakwa anapereka handout ndekuti MP ukathira patipo ukathira pomwenepopo. Chabwino tathokoza kwambiri Dr. Kizito Tenthani, ndikukhulupirira zokuti mukuyenda choncho mutha kumatsatira kobe pakakhala kuti kafunso kanu kabwera mwina mukakhala muli pa line pati uponyere nsoni. Tathokoza kwambiri. Posachedwa pompati khale tikulankhulana ndi atolankhani athu madera osiyanasiyana kuti timve kuti koda Malawi kumeneko akuti bwanji. Koma tisanatero mwadzuka bwanji Guilford Matonga? Inetu ndadzuka bwino kaya mayi Malekano. Ndadzuka bwino, sindikudziwa kuti mawa uno tilankhule nanu ngati mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee kapena mkulu wa bungwe la Chisankho Watch. Mwandipatikiza nalo funso mwina kapena titenge uti. Mutengeza Chisankho Watch probably. Chabwino, tathokoza kwambiri. Mwamva ndithu mmene afotokozera Dr. Kizito Tenthani kuti madando ndithu akubwera ochuluka okhuzana ndi ma handouts. Inu a Chisankho Watch mukuona zotani kunjako zimene zikuchitika pa nkhani yokhuzana ndi ma handouts? Ndingogwirizana nawo bwana Tenthaniyo kuti madandaulo amene alandira ndi zimenenso ife ngati ma observers amene tikuona kuti pali chisankho chikuyenda bwanji tapeza malo ena ndi ena kuti pali kuphwanya ndi malamulo okhudzana ndi nkhani ya ma handouts. Sikuti zachita kunyanya komabe pali malo ena ndi ena amene anthu akudandaula kuti pali makandidate ena amene akupereka zipangizo ngati ndalama ndi cholinga chakuti apange influence voters kuti adzavotere. Ndemwati sizimanyanyire? Tinene yoncho kuti sikuti ndidera lilonse ndikayerekeza mamalo 100 kumene kunali ma observers kuti observer aliyense akupereka dandaulo lofanana kuti kuno kuti ma handouts. Moti kwina zikumatheka ndithu kumachitika kampeni bwinobwino opanda kupereka ma handouts? Kwina ndikukhulupirira kuti zikumatheka kapena tinene kunena kuti sizidaonedwe. Mnthawi zina amanena kuti mbava imadziwika ikagwidwa, nthawi zina kakhala kuti sadagwidwe amakhala ngati kuti ali clean. Ndi tinene kuti kumene kwakhala kuti kuli report kumene anthu afotokoza ma observers sikuti kumalo ambiri afotokoza kuti kunonso ayi pali malo ena amene anafotokoza kuti kuno kuoneka ngati kuti ma handouts akuchitika, koma malo ena ma observers athu sadalankhule kuti kunachitika mchitidwe wa ma handouts. Ngakhale madera enawo zinalira kuti tachita noti kuti mchitidwe wa ma handouts ulipo. Mwapeza kuti zikuchitika kuti ndi kuti komanso kumene sakuchitika ndi kuti we should appreciate the situation on the ground. Ababa fayo kuti mwandidzimukanalo funso I cannot specifically be able to give you good information yakuti koma ndinakufuza ndikoza kupatsani information imeneyo tili nayo ndithu kuti kwakuti kuchitika ma handouts. Yes. Yeah, mwina posakhala specific komano tili ndi zisankho zitatu, president, MP komanso makansala. Mwina pama report amene mukulandira amene akuoneka ngati akukula msinkhu ndi ati kwa president, kwa ma MP kapena kwa makansala? Ndipo vuda kuti tilankhuleza president chifukwa ma observers athu tayika mmalo amene kuchitika kampeni and malo kwambiri ndi kumene kukupangika ma observers ama MPs. Mpando umene ukumapangidwa kwambiri mavuto
ndi mpando wa awawa aphungu a nyumba ya malamulo. Makhansala awa sikwenikweni koma pakati pa aphungu a nyumba ya malamulo ndi amene amatchuka ndi kupanga zinthu. Ndi mpando umene kuli ma independent ambiri, ndi mpando imene azipata akuyimitsa makandidate awo, ndipo ufuna kuti apeze munthu kuti wabwino ndani kwambiri amene akupanga mahandout magulu amene ndi pamene pachulukana anthu amene akumapereka mahandout. Povuta kuti tidziwe kuti ma presidential candidate akupanga mahandout pachonera kuti ngati angafune kupanga sapanga kupyolera mwa iwo. Pali chaka china chake chimene ndikhulupirira ma history books Malawi akudziwa kuti panali zaka za ma 50 kwacha. Zaka za ma 50 kwacha zimene anthu amapatsidwa pa msonkhano uliwonse, zimene zimachitodziwikiratu zikuchokera kwa atsogoleri a dziko. Koma ndi pakanthawi msonkhano ngati ya mahandouts idamba pakanthawi. Pano kukutchukatu ma 5,000 ndi ma 50,000 inu sinakupezeni imeneyo kuchisankhochi? Imeneyo chisankhochi because wanena kuti sidatipeze officially koma kumva kama tikalowa mkulu kayaza kaizina akakupeza anthu mwa complaint ndikanina koma kumva zamphekesera kufuna kuti upangepo nthenje pamphekesera. Ngati mmene amanena akizito pamakhala munthu wakuti wakupatsa nkhani information kuti wasuma mukhoza kumtenga dzina ndikunena kuti wakuti watere mwakuti, koma pa maobservers athu sadafotokozepo za ma 5,000. Funso lomaliza tisanapite kwa atola nkhani yathu timafuna tidziwe kuchokera kuchisankhochiko kuti kodi ma political handouts iwa amapangadi influence anthu ovota kuti achite chiganizo chimene samayenereka kuchita chifukwa chaka 5,000 ka 2,000 kampunga machesi zimene alandira? Zakhala zili zoseketsa ukamamva nthawi zambiri pa podium kuti anthu akunena kuti ayi landirani koma povota mzatere voteri mu mtima, kuti lamulo limeneli likhalepo chifukwa chokunena kuti anthu adazindikira kuti anthu akamalandira ndalama akamalandira mathandizo ochita benefit iwo zimatha kuwasintha maganizo kuti amafuna atavotera wakuti koma munthu amene samuvotera avotera wakuti chifukwa cha mathandizo amene akhala akulandira. Zimenezi zaoneka kwambiri pa kasankhidwe ka aphungu chifukwa chake tili ndi ma independent ambiri panopa chifukwa chonena kuti anthu ambiri amene amayimira zipani zawo wani ayiwo amakhala ndi financial muscle, anali ndi mphamvu ya makobiri yothandiza anthu, andi zidaonekera kuti amene amakasankha kuma primaries anthu amene anali ndi ndalama amene adatenga mpando, anthu amene dera lawo limafuna kuti mwina akhoza kukhala awa adaluza kuma primaries osakhala chifukwa chakuti sadafune analibe mfundo koma chifukwa chakuti analibe ndalama. Nkhani ya ndalama ndizoona kuti imatha kumsintha munthu maganizo. Mundalama muja muli kanyimbo ndithu kosintha maganizo anu. Ndi mahandouts sikanthu kakang'ono chinthu chachikulu kwambiri. Chabwino tathokoza kwambiri tingomva kuchokeranso kwa Malawi kayi pakadali pano tibwerenso kwa inu posachedwa pompa tikamaliza kulankhulana ndi Amalawi. Mwadzuka bwanji a Bernard Mohone kumzuzu? Leo ndadzuka bwino pa kumeneko. Inetu ndadzuka bwino kuno tachezani ndi Amalawi amene muli nawo kumeneko. Babino ndi chamba maya usiweni unakonkhani maisha kabwino maganizo mbora. Okay, ayi ndine Jonathan Nkono. Maganizo anga pa mahandouts nkhani mene ndiyoti mahandouts ndiyoti mu Malawi wakati panopa yovuta kuti atha kungofikira tikotera. So that we are just like we are used within this. Mabe according ndi malamulo kwa lamulo kumatha kungogwira chikopa kamodzi kamali. Kumene tikupita ndi chinthu choti ndiyofunikira kuti mahandouts atheke for munthu atinena fundo yake andi anthu zikhala kuti basic kugwira fundo imene watani watuza. Komabe ngakhale yawo mapereka mahandouts komabe munthu amakhala kuti chiganizo chake anapereka anapanga kale choti nine ndikavotera wakuti ndebe munthu ube akamati wakopereka mahandouts timatha kulandira kwa wina aliyese kandi NCT kandi wachipani mtu wanje kandi DPP timalandira komabe munthu choti achidziwa akamapereka munthu chamakhala kuti alinawo kale maganizo ake a munthu amene akamvotera. Yonke kwanga ndi munthu asimikira kuti izozo ndizoti
mosabisa zoti zikuchitika kwa wina aliyense maujeni maisipala zonse wakumapanga zinthu zimenezi ndinganene kuti koma akumakhala njira zawo zoti akumapangira zinthu monga ngati ena amatha kupereka kali ndrama zimene koma ali ndi njira zawo matactics amene amagwisa ntchito. Bernard, tawafunse ngati iwo anakumaniza nako ndi anthu ena kuwapatsa ndalama anthu amene akupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana kudera kwawoko. Kwa ineyo sinakumanizane kwa naemo kuti kamaenda ndikumpati mina kuti tena pake okuipi kutendane nakaloti komunga makauti alikali mene anapanga kuti chulandi amalanisa ibere kumene vaitondongo okubera ndi machitanya akatatu kutoka nokatawa yani mene mliona bwana ngati ndaiona bwino ndipo ndiyomveka bwino ngati mene fuloza zanga apa ngani amahazi auti ngani ndiyovuta ona nawadeza nsi anthu ndatizoza kuti kapakhala nsonkhano ndakanganya semwatikiti katsopoka jatsika na ukata paro bunalesa ndi paro bakandi nayo kali mapasika mani amafuloza ndibolo nkhani ya maujeni ya azathambo mawo pakani azathambo mawo awakhala meti sopano khadi yo akuzonisa kwambiri kupeza kuti iwo akuzoto atapanga zimenezo ziperebe mitanga amangi angasiwo ndambo bandika koma opposition awo makhala ndi manthu akumaopa ndithu pozapeza kuti mina kuti akabula basonkhano pachamana kuti ayi chakuti ndikupasani munthu pasaka IT imene ndi kukula voti ndi ma 100 zomene sosaka maopa tomachitika zozo kumachitika ndithu komboni wati komachitika mponino pode sinka nkomboni koma ndima apa ndikuti matunga ngaita kana kwera wakuti wakuti amatapanga zawo zapia kana IT ndo IT atikanda pasaka tuli atikaniza ijojo basi nemetazi bankomboni kwa sababu ya kwanza wena analendeka mapira kwa joka amenela ndia IT amenela ndio kwa sababu malizo ndini kwamba ya ine ndi mozo ntima omka mzuzu mnomo ya hani ya handout atunka zakhala kovuda kwambiri tisati fukwa wanu makhala umphaya wale waifea imapangisaso ndifea kuti zipeza azipasa uje ni ma handouts manga ndi menti mapezea mene zikola kutia nkhani ndiyoti chizisi zati ya kuti zizathu zimene zipasala kuvuda wanu ndi umphawi jana wose matenga ko nguje ni mwaya no kuje maswala saja kuti akabwesa takuti amazoti umina kuti kuzandi hotela ine koma be ife anthu napanga kale zinkenzi zatoti neza voda wako koma unda kabwera ndikanikena kale nisinga kale nditenga chipanda si imene ziko lili nditenga kamene chaka koma singa yeso ndikokuti wandipasa mwakuti anditi ingeza kokolo kuchako mati si anthu oche pambanga zimezi ndiguru limapanga zimezi chasi ya ndeka tanto munikuri jamati tikokose kwambiri kuzuzuko tiloweleso kwina makombo ni munomwe ayi sio kwambiri azikomo ndathokoza kwambiri Bernard Muhone kumeneko. Jason Malowa kuzomba kwa chabwanji ale akuzomba kwa chabwino likadzuwa kamphamvu ndithula tuluka dzuwa kuno kuzomba kakuplanta kwa chabwanji mawo kunoto nde kwa chabwino iya idathokoza kwambiri mwamango tifulumize tiyankhulane ndi amalawi omwe tili nawo pano pa DAP opposite kids uku kuli kids uku kuli DAP mtauni mweni mwazomba oyamba abambo dzina ndi kumene mmakhala. Okay, dzina langa ndine Bile Simbi ndimakhala mwazomba muno ali ikiyo mbali yake yakuchita kale kodi kuchita kaleko afika kale andalewa ngamene afikamo afika ndi mfundo zotani akhazikika pa chitukuko amene watu andale amene wawo afika kale monga ngati kwathuku anafika ndithu awiri atatu angapo akafika mfundo zimene akumabwera nazo izonena kutera kuti ayi atipasa chitukuko atipangira zinthu zina zake zimene akuona kunena kuti ife tikusowekera pa umoyo wathu koma ndikale palibe cha nzeru china chilichonse chimene amapangapo andale monga ngati awazipani awa amabwera tikapasa zimene akufuna kuti atichitire zimavuta kwambiri ndithu
samamunyengererani ndi zinthu zina ngati zakudya mchere choncho zikakhala zimenezo ndi zosakamba yayi amabweresa ndithu akabwera amafuna kunena kuti tikavotere tikakavotera nthawi yomweyo angobweresa zinthuzo pena kumakhala ndi mfundo zonena kuti bweresani ujeni yanu ID yanu tijambule akabweresa tikapasa ID jakajambula kutuza kunena kuti mawa lino tikupasani ndalama koma ndalama zosalitaniso osatipasa kumatijambulira ma ID zochitika zake zosakhala bwino nde inu mukumaloleranji kuti mukumaloleranji kuti akujambulireni ID kapena mukumakonda ndalamayo eti silanga pamene pafika zikopa tipanga bwanji popanda ndalama zinthu sizingayende bwino ndinkona tikumati akatipasako ife tipangako zina akatipasako nanga ndani amene padziko lapasi pananga akane ndalama ndipo ndimakhala kuti ine ndikuti pachitakale pazomba pachitakale ndithu chabwino zakuchitikirani zimenezo mwatifotokozera mwina timvenso kwa ena kuti zachitikira motani inu dzina lanu ndani amayi ine dzina langa ni Miriam James kuno kuzomba makhala mbaliti kuzomba kuno kusimailo Chingalangande okay andale afika kumeneko ku Chingalangande nanga amene afika ni mfundo zotani afika inde andalewo ena anafika sande koma ineyo sinali alaundi kumeneko ena anafika dzuloso nasemphana nawo nangomvana kuti kunabwera MP ndendatamati chana nangothuza kuti mayana ali kuti ndinozoti achokapo apita kuntchito ndiye basi anangobwerera kumapita nde ineyo sinanga ndinamva zoti amayenda khomo ndi khomo nde ndinapita kwa neba ukafunsa kuti amati chani iye ali amangolimbikitsa zoti tikavote mwanzeru takavote tini mkwiyo chabwino koma sana sikana ayi kanthu sana si saname chabwino awatamba sinali chomwe Miriam James okay tatokoza kwambiri munali nafe program imene yakulinchi timalize ndino achimwene dzina ndani komanso makhala kuti ine dzina ndi Alfred Sosola ndi makhala kusadze kuti afika andale kumeneko mfundo zotani andale akhoza kufika kumano kuti ine nthawi zambiri ndimakhala ndili kuntchito ndi mama wakwelu kwa usiku ndimasemphana nawo kumano programu iyi ndayisatira bwinobwino kuyambirira tithokoze kwa amene anapanga lamulo la handout lamulo ili ndilabwino kwambiri chifukwa dziko la Malawi pamene lafikira tikufuna mfundo zimene azipani akhoza kumafotokoza zimene angatembenuze dziko la Malawi kapena amene angalisinthire nawo tikati ma handouts kuti anthu azipereka ndalama zingati ziphuphu kundale chifukwa amene anenera enaja kuna kuti ndalama zimamusintha munthu ma decisions ake nawo munthu ukapereka ndalama ili ngati chiphuphu tikukamba za ziphuphu chifukwa chani ndikuti tikamuvotera munthu amene sangalitukule dziko la Malawi chifukwa chani sitimva mfundo zake tifuna ndalama nawo tikhala kuti ti under pressure ndi chinthu chimene iye angatipase palipo pamene mwavapo kuti zachitika kupereka ndalama kuzomba kunoko ndi zambirimbiri even ngakhala mabaga achimanga anthu akulandira even ndalama akulandira zinthu pomwe zinthu zimene zonse zinthu zabwino ndi mudya bwino anthu akudya bwino nanga sife timasemphana nazo kuti timakhala tili kuntchito komanso kwambiri tikusata mfundo zimene munthu akufotokoza usati ma handouts akutero akuti zimene zili ndi kuthekera kupanga influence vote kwa munthu amene mwina samamufuna kapena sakachiti kukuonapo bwanji pamene ndikunena kuti zimene zili ndi ziphuphu chifukwa ndalama imamusintha munthu zochitika handouts ina iliyonse imamusintha munthu zochitika nawo munthu amapanga decision yolakwika amakamuvotera munthu olakwika chifukwa cha handouts amene anapanga lamulo ilili anapanga bwino kwambiri nalicho komwe makhala Alfred Sosola kuchokera kuno kuzomba sadzi tamaliza motero leya kuno kuzomba ndipo ndinenenso kuti tinakumana ndi amayi ena koma amathamangira nthawi ya ntchito ndi ananenapo kuti ena amabwera amapereka ma 500 kwa Sunday lomweli kumene amakhala ndiye ndi zina zimene takumana nazo mmawa uno tibwezeretse mfuza mawu ku Blantyre ndayamika kwa basi Jason Malowa ndikomo Madamu Betha mwadzuka bwanji madzuka bwino leo adzuka bwanji ndadzuka mwamsanga tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo abwino ndifuna ndicheze ndi Amalawi amene ngapeza pa jengo lyambo manche tangotuza ni zina komanso lero ine zina langa ndine Steven Manyera ndimachokera kumpano Kanchewu boma kuseri kwa depot ya Nyuwani yabwino mukamaona mboma ino anche wandale ndithu amafika bwinobwino udzachititsa misonkhano kopano kuno kwa ndale akhala kufika ndithu udzachititsa misonkhano kwa anthu mwakathithi ndithu mbali yokhudzana ndi ma handout kupereka kwa anthu mukuziona motani kumbali yokhuza ma handout kupereka kwa anthu
ndikumaona ndithu kuti ena zikumachitika komanso ena sakumachita, koma kwambiri zimene zikumachitika kwa azipanena ngati amene akuyimira ngati kolamula. Amachita motani muri zimachitika zimakhala motani? Amatha kumaponya zinthu, amapanga msonkhano chaka kukagula chipakiti cha maswiti kumaponya msewu anthu kumakana kumatola malimbirana enanso zina zokhuza kani ndalamazi ndesiru zoti mahandouti ndamenewo kapena ayi. Ndimukuona kuti zomwe zikuperekedwazo zingapangitse munthu pangachiganizo yoti akasankhe munthu amene. Maganizo a anthu timakhala ndi maganizo awiri kapena atatu, ena timalingalira mosakhala bwino, ena timalingalira mokhala bwino. Ndikutanthauza zifane kuti anthu amusachedwa kukodoka kapena kukopeka ndi zinthu, ndi pali ena amangona kuti izi zachitika basi usafuna kuti usadziwa kuti akupanga izi kufuna kuti apezepo cholowa chanje. Jinali Steven Manyera kunchewu. Chokera kwa inu dzina lanu komanso mwammachoke Abelo pale kuchokera kuno kunchewu. nkhani yokhudzana ndi misonkhano andale ndi ani mumaona zoti achita misonkhano andale? Kuna andale ndi akufika ochuluka kwambiri. Akhazikika pa mfundo zotani? Fundo zimene akhazikika andale ndi zoti tiavotere, aliyense akumakomesa mbali yake kuti mukativotera tizapanga zakuti, mukativotera tizapanga zakuti. Zimene zili zoti ifeyo kwa ifeyo ena anatigwanisa kupanga zinthu pamene ena amangonena zinthu zosavamagwanisa. Bali yokhudzana ndi kupereka zinthu mahandouti kwa anthu mukuiona motani? Kunoku ambiri akumapereka zinthu kutengera kuti adziwike kuti ife ndachipani chakuti ndakumapasa zinthu anthu. Mapereka zinthu zanji? Ena kumapezeka amapereka matisheti, akunapo anthu ena akulandira matisheti azipani ngumavala. Mukuona kuti zimenezi zingathandizire. Chabwino mwina malingana ndi nthawi Betha tilekeze pomwepa bwanji, nthawi apapa ndiye atithera tangosala ndi 2 minutes yokha. Chabwino leya ndathokoza kwambiri. Azikoma kwambiri Betha. Kulankhula ndithu kwa Malawi kumeneko, Malawi ayankhula pafupifupi 15 minutes Malawi akulankhula kumpoto chigawo chino chapakati komanso chakumwera. Chigawo chino chakumwera ndi chapakati. Koma kuno kuzavuta tozolowerapo. A Bishop Matonga mwamva amene alankhulira Malawi kuti zafika pokuti ena akugula voti ndi masuwiti akuti kunjako. Nkhani imeneyi pomaliza pake nkuthana nayo bwanji nkhani yopereka mahandouts kwa anthu kuti mpaka na munthu wandale nkumati aponye masuwiti kwa anthu kuti azawavotere? Nkhani imeneyi ndiyovuta kuti ngotha pano ndi pano chifukwa ma 1994 umo pamene timamba matipate mpaka na pano pamene anthu timaganiza kuti kuti tipeze mpando tipereke ndalama kuti ifeyonso Amalawi tipeze bwino tipeze phindu. Nthawi yopeza phinduyo ndinoyo yazisankho, mukatiletsa kuti tisalandire kanthu tipitiriza kusaukira ndi nkhani imene imavuta. Ndi kuti ithe kwambiri ndi kuonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito, anthu amene akuoneka kuti akuchimwawo amangidwe, angale ankhe milandu, achotsedwe pa mipando, ndi kuti mbawa ndi kuja sadzaperekanso mahandout. Komano kuti akhoza kungosiya kupereka mahandout ndi kuti mpovuta popanda chitsanzo chakuti munthu akatere waphwanya malamulo ndipo lamulo agwira ntchito pa iye. Komanso ifenso Amalawi tiphunzire kuti ndi bwino kufuna chitukuko chokhudzana ndi mudzi wonse dziko lonse kusiyana ndi kungoganizira mimba yako yayo wekha ndi ubwino wayo wekha. Tiganizire dziko, tikonde dziko kusiyana ndi kukhala ndi dyera. Pavuto lakula pano ndi dyera la ifeyo chifukwa cha umphawi umene tili nawo, koma chifukwa chakuti andale tapatsa mpata akuti akangotipatsa switi lero ifeyo takhutitsidwa ndikuzongavotera. Zimenezi sizingathandize Malawi. Ati ena akumana miza anthu kuti mwaona 5000 ndakupasani mukakandivotera ndikakawina ndibwera ndizakupasaniso ni 100,000. Ndi anthu akumakavota kuti tikavoteratu atipasa 100,000. Chifukwa chonena kuti umphawi wachulukadi mdziko muno, anthu akuvutika chifukwa chakuvutika kumene ali nako. Akamaganiza za 100,000 akuona kuti masiku awiri atatu adzadya nsima. Mujatanenera kuti anthu akunena kuti kalandireni, mukakalandira musangodya koma mukavotere wina. Zimenezo sizingagwire. Akalandira ziphuphu ndingozinena choncho, ziphuphu padale
zimenezo zipangitsanso kuti nawonso adzavote monga mmene adyera chabwino walachara chimene chakudiyetsa chabwino. Tathokoza kwambiri Bishop Matonga chifukwa chokhala nafe mu programu yathu mtsiku la lero. Mukhale ndi tsiku lopambana. zikoma kwambiri Innocent, kumaliza kwake kwa nkhani imene wamvera china chilichonse mwina ukhoza kumaliza motani mu mphindi imodzi? Ndene kuti pakoneka kuti pali lamulo lilipo komanso anthu akupanga kaunta lamulo lijeti tapitapo maliro angapo ineyo omamva kuti MP ndi amene apanga bokosi akunena kuti zimene zisamalengezedwe. Mukapita m'machalichi mapepa sande aya kwabwera MP akuti alipatsa 1 miliyoni, zimenezo zikumachitika. So I'm looking forward kuti tione apoti akumanena kuti munthu akaganiziridwa akamfunsa afufuzidwe akupatsidwa so kandi 30 days azipange defend munthu uja, tione kuti mwina chiyambire ni kampeni amene angapezeke olakwa kapena amene angazengedwe milandu ndi angati amene afotokozera Bishop Matonga amene angapezeka azengedwa milandu. I think iziperekano chithunzithunzi kuti lamulo lidi likugwira ntchito, lamulo lidi lilipo koma pakadali panopa mwina chifukwa ti palibepo munthu mmodzi amene ma complaints alipo ambiri koma ano palibepo munthu mmodzi amene tamva kuti wapita ku bwalo la mpeza olakwa kapena ndithu awiri atatu amangidwe kuti anthu ena ayambeso atengere phunziro ndiye kuti likhale lamulo lidziwika kuti lilipo. Chabwino, ndathokoza kwambiri. Koma pamapeto Amalawi mukuyeneka kudziwanso kuti pamakhala opereka komanso olandira. So opereka kapereka olandira kukana, opereka uja sabweranso mawa kuzapereka. Ndi udindo wathunso ngati Amalawi kuti tisamangolandira zolandira. Umunso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji pano pa Wireless ya Times atikumanenso mawa nthawi yomwe ija. Ine ndileya malekano ndithokoza atolankhani nonse amene munatenga nawo mbali programuyi, Gilford Matonga, Dr. Kizito Tenthani komanso mzanga Innocent Mphongolo. Pitizani kutsatira maprogramu otsatira pano pa Wireless ya Times. Osayiwala kuti programuyi amatipatsira ndi abungwe la Oxfam komanso mabungwe ena amene akulimbikitsa ndithu chisankho kuti anthu tisamachite ziwawa pandale komanso tizichita ndale za mfundo osati kumangopereka katundu kwa anthu. Zonenedwa mpulogalamuyi ndi maganizo a anthu amene alankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wireless ya Times kapena mabungwe omwe athandiza kuti pulogalamuyi iwulutsidwe. Pulogalamuyi akupatsirani ndi mabungwe a Oxfam, WOLEC komanso Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland.